Imam Ghazali meriwayatkan bahwa Allah Ta'ala berfirman, "Man lam yarda bi qada'i wa lam yasbir ala bala'i wa lam yashkur ala na'ma'i falyattakhidh ilahan siwa'i." Artinya, barang siapa tidak ridha terhadap ketentuanku, qada'ku, tidak bersabar menghadapi bala cobaan, tidak bersabar menghadapi bala cobaanku. Nah, jadi tadi contoh orang nang kada ridha dengan takdir Allah itu adalah orang yang di dalam hatinya ini ada menyalahkan seseorang nang inya jadi bencana ini, dan inya berpendapat jikalau kada macam ini jadinya. Nah, itu contoh orang yang kada ridha lawan Tuhan. Termasuk orang kada ridha lawan Tuhan, orang yang i'tirad Allah, mengkritik Tuhan. Ya Allah, kenapa hambamu ini ditimpa demikian? Padahal hamba kada sanggup menghadapi ini. Nah, ini contoh orang yang kada ridha dengan takdir Allah. Kenapa hambamu ya Allah demikian? Maka hambamu sembahyang, maka ulun ini beribadah lawan pian ulun ini. Kenapa ulun diberi musibah macam ini? Nah, bila nadanya itu i'tirad kepada Allah, memprotes terhadap Allah, itu termasuk nang dianggap kada ridha lawan takdir Allah. Ujar Tuhan, barang siapa tidak ridha terhadap ketentuanku dan tidak bersabar menghadapi bala cobaanku. Orang nang kada sabar itu contohnya kayak apa? Orang nang mengeluh kepada orang lain, yang mana orang lain itu kada akan bisa menyelesaikan masalah nang dihadapinya. Kalau orang lain itu merupakan sebab dari Allah untuk menyelesaikan masalahnya, nah itu kada termasuk mengeluh. Kita mengadu kepada orang lain terhadap bencana, terhadap penyakit, terhadap apa nang kada nyaman lawan kita mengadu kepada orang lain. Yang orang lain ini adalah dikenal sebagai sebab yang datang dari Allah untuk menyelesaikan itu. Nah, itu kadang mengeluh ngarannya. Contohnya kayak orang sakit. Nah, orang sakit ini datang kepada tabib, datang kepada dokter, ini menyampaikan keluhannya. Dokter, ulun ini sakit ini, sakit itu, sakit ini, sakit ini. Dokter kawala ikam guring, kalau kawa guring ulun berapa hari dah, 10 hari dah kada kawa guring. Kan kawala makan, kada kawa makan. Nah, kalau itu disampaikan kepada dokter, karena dokter ini adalah sebab Allah di muka bumi untuk menyembuhkan penyakit, itu kada jadi masalah, kada menghilangkan kesabaran artinya. Tetapi kalau kita menyampaikan keluhan-keluhan kita ini kepada orang yang bukan menjadi sebab dari Allah menghilangkan masalah kita, nah itu ngarannya asyakwa ila ghairillah. Itu ngarannya mengadu kepada selain Allah. Nah, kita misalnya mengadukan masalah kita misalnya kehilangan. Nah, kehilangan ini orang-orang yang bisa dianggap sebab Allah di muka bumi untuk bisa mencari barang hilang itu antara lain polisi umpamanya, itu kan bisa. Nah, kita melapor polisi, wahai polisi, ini orang kehilangan, nah jam sekian. Karena polisi ini sebab Allah di muka bumi untuk mengurus nang kayak itu gawiannya. Nah, amun kita melaporkan kehilangan kita ini kepada orang-orang nang kada berhubungan dengan itu, nah ngarannya asyakwa ila ghairillah, mengadu kepada selain Allah, nang kada berpahala lagi kehilangan itu, dan kita dianggap Tuhan kada sabar ngarannya. Ada orang datang, orang bertakun kada, aku ini sakit dada, malam kada kawa guring bawa minggu sudah. Nah, mengadu orang datang bertakun kada, dokter kada, apa kada, cuma hanya sekadar mengungkapkan kesakitan nih. Nah, itu orangnya kada sabar.
dan tidak bersyukur atas nikmatku. Ajar Tuhan, barang siapa nang kada bersyukur terhadap nikmatku, kada bersyukur lawan nikmat Tuhan itu arti menggunakan nikmat jalan maksiat. Ada berisi duit digunakan untuk maksiat, ada berisi kendaraan digunakan untuk maksiat. Nah itu kada bersyukur lawan nikmat Tuhan. Maka ujar Tuhan, sebaiknya ia menjadikan Tuhan selain aku. Orang nang kada riba dengan keputusanku tadi, orang nang kada sabar lawan balaku, orang nang kada syukur terhadap nikmatku, ujar Tuhan, cari Tuhan lain pada aku dah. Cari Tuhan lain pada aku. Ada yang berkata seolah-olah Allah berfirman, orang ini tidak riba terhadapku sebagai Tuhan ketika ia membenci qada, keputusan Allah, maka hendaklah ia menjadikan Tuhan lain yang ia ridai. Ya Tuhan, cari Tuhan lain nang ikam ketujuh siapa? Nah, makanya tadi Imam Ghazali sudah mengkhawatirkan orang nang kada riba dengan hukum Allah, keputusan Allah, nah, itu kalau nya kada diberi tobat oleh Allah bisa matinya membawa kekafiran dan kemunafikan. Hukum Allah. Macam waris itu sudah Allah sudah memutuskan. Memutuskan apa? Dalam Al-Quran, abah dapat sekian harta warisan, mama dapat sekian, bini dapat sekian, anak bini-bini dapat sekian, anak laki-laki dapat sekian. Itu sudah keputusan Allah langsung di dalam Al-Quran. Ada bini-bini nang protes, cuma dikitnya aku bagian. Nang laki mati, bisi anak 4. Dapat warisan berapa nang bini itu? Dalam Al-Quran disebutkan sumun 1/8. Nah, mengeritik nang bini, mah dikitnya 1/8 dapat. Nah ini kada riba dengan hukum Allah sudah menetapkan bahwa bini-bini itu kalau nya berenakan lawan lakinya itu, atau lakinya punya anak yang lain, lakinya ini mati dapat 1/8. Itu sudah keputusan Allah dalam Al-Quran, bukan pendapat ulama lagi, itu Allah yang memutuskan. Nah bila kada riba itu, nah keputusan Allah dalam Al-Quran, seorang perempuan yang jadi istri wajib taat kepada suami. Itu kalau itu keputusan Allah dalam Al-Quran. Rasulullah memperluas lagi bahwa seorang istri kada boleh keluar rumah tanpa izin suaminya. Seorang istri kada boleh memberikan sesuatu dalam rumah tanpa izin suaminya. Seorang istri kada boleh memberikan hartanya sendiri tanpa izin suaminya. Ini bini-bini ini sugih balakinya. Kan banyak bisi harta. Inya tuh kada boleh membagi-bagi hartanya seorang tanpa izin suaminya. Padahal hartanya seorang. Ini hukum. Nah, jadi mau kada mau riba dengan hukum itu. Punya kada hendak jangan belaki. Untuk Allah mengalihnya belaki jam pun seorang aja diberiakan bepadah juga. Paraya belaki muka itu. Bila orang belaki itu semuaan di bawah laki. Penggunaan hartanya, keluar rumah tanpa izin kada boleh, memakai pakaian mesti ketujuh laki, semuaan laki. Itu keputusan Allah. Ar-rijalu qawwamun 'alan nisa, itu Quran memutuskan demikian.